Tini je oro mum sokmani bwswk doro twi uansugwi ba tamno uansugwi norok tini oro mum sok laikha, tei o mondiro hai obo hai puja rok khaina nangkha. Sarik jorao hambai takhukno. Oro tini chwng phailaimani karon wngkha, kaisa message mankha chwng oro je tini 5:30 ba 6ta ni bisingo chwng o jaga mombati dhupkathi soknani bagwi Shiv mondiro phailaijak. Omo soklainani karon wngkhano chini dopha jehetu tola kwlaijak, aboni bagwi dopha chwng bachai mansitung, chini ha mansitung, aboni bagwino chwng surina phaio. Tai chini bubagra je tabuk tong tongnai chini bubagra, bo ayuk kolok wngthung, bini sori hamyarok hamthung, bini sak kaham kwrwng khai bo tongwi manthung, aboni bagwi chwng tini suri laina phaio. Hwnkhe je bwskango chini choba kotor bwskango chwng khalalai tongmani, naharwi ha choba bo jeno successful wngnani jeske phano, aboni bagwi chwng o bisasno narwgwino chwng tini oro surina hwnwi phailaio. Salbrung bagwi de oro phaijaknai na nogo tongtwtwi bo suri mano, nai tongnai lukurokno khe tamo kok kwcharna muchung? Ang nai tongnai lukurokno obono kwcharna muchungo. Jotono obo hai khwlaino suri baithung jani ja ja bisas khaimani. Baksa ba Christian tongo, baksa ba Hindu tongo. Obo hai kheno jani ja je bisas khaimani, abo hai kheno jotono surimung narwkthung. Karon chini bisas obo belai kheno bisas jinis belai ni kotor. O bisas tongmani karoneno chwng tini o jaga eko bisas ni bagwino phai sokpaio suri laina bagwi. Obo hai kheno chwng suri lainai je chwng o mas kaisa dore chwng nogo oro phaimaya phano wngthung. Chwng nogo phano mombati dhupkathi chwng daily sok lainai. Abo hai kheno ang jotoni thainai no suri thung je Christian tongnai bai khe bini girja nogo thangwi suri thung. Hindu hwnkhe bo nogo phano suri thung bini mwtai bwskango bachaui, abo hai kheno ang jotono no koio surinani bagwi. Hambai.